dé kídíko. Konéng tani atér station do dungkudang né? Kapil daitto kamaném pidang? Driver taniyé driver agom gerpé lagidag. Sorry. Igo, aila gídun? Asanggér gídung babu. Ukum ringgongé? Ukum ringgong appíng asang émna tu. Odokké nokké school dé kapikan? Grant né grant man? Magbo grant mara. Suk sorkar so kapé isu. Ma, eibar sorkare ladibo pare kintu. Lapé lagidag magbo. Émpé bigo apinko agobo ko dogel gílangku. Aiyépé magbo. Tato. Kapin driver malíkdang né bulum timetable kinmanam? Oya dé driver mada. Ngok driver dong dé mola mala. Ukum sok bhara duné kokom mílíktagan. Aiyépé, no aglíb lagibang, no konggu sukotak. Ngo gíala éné? O, ngom kapil tattudun? Ukum sok malik dé nolumén. Ma, no supak sodung, no sok malik. He, ngolu malik doné. Baru édém bulum mato. Nom silo aglíng sala, aimai ma lutono maing kané. Manyimang. Ngolu agér gerné ajon taniyé. Ami aina aimang tatgela ngo turupayé. Appíng taniyé atí atíko gerra sol dopanguryé. Tani opan mirémko kadagrung. Émdagom appíng tani lékong. Émpigela nom ngo édík aimamap lugela sin ngo ménsuto. Nokkémpin ansin taniyém ngo siloro ríksukuma. Aiyé, ngok school time idubong. School time? Yay! Konéng, nok amin okkom tang? Konyum Pangging. O, nok babok amin ka? Abhi Pangging. O, o kaka? O kama. Okolan? Ngo kinma. Émpém nom sé otang? Babu bu atang. Édémpé ma, nom nok o bu ogela sikang, odokké nom nok babu usatak. Édémpé ma, ngok babu bu ngom atak. Aiyé. Émpém no okolokkon? Ngo songké. Nom ukum so je kabeg ma? Ngo ukum so tuma, ngo mota ngol pori luta. O. No émpém ukum so dutiyékun? Dutiyéku. No ngokké best friend iyén? Iyé. Best friend. Madam. Madam. Okol dun? Babu, ngo gídokbo. Bye bye. Bye bye. Onjal, no édílo bong gídungkun? Sídídinko ukum gígekula sin khobor kin bimaje. Sim silo no kono saipé kangkan dungkun pira. Oko ayém dodon? Édé aidém ngolum sin lakoném bisitopén. Nok gíngkémpé kangkanyé son. Magbo bok sela, édémpé taniyém josala komliyo. Oiya josama. Oiya, josama. Édé nok kangkano na dumsíkdém, photo kayamíl kangkano bhari léngkandak. Odokké édém sérém mato oiya, ngo agom dém accept tone accept man. Nok ajon mango, yamdém lamap dunam dumgela, édém pina komliyo. Yamdém layamílo, ngokkémpin ommangko lenyabopé. Bapare, level biné koman. Oiye, minna aidém tokal karanda pak kindak, édík vitamin karakji. Oiya, no sin édém pin dupalanga. Leko mang leko minaye. Minaye. Kai. Time dé khetangka lukutoka. Time dé. Time dé tangka. Odokké agom apiko tatta. Élé Siram ké dukan lo ngo cigarette ko tíl dudo dém, Onjal mé inneko kangkanné koko dukbol gídagné. No ngolukkon pattémi pamai. Hét burboga. Bím dé ngoluk logot compare da. Bík kangkan dé oko bida? Oko pésin ima? Nolu kinma da. Ngok ajín amír appí sé Onjal ké ayang alang ajjémpé bitgomínna dung. Odokké 5 bosor ko, 5 bosor ko, sé Boksel bí Onjal ké lédulo cycle axle-émpé ketgomínna dung. Yes! Émpidaku sin ngo doubt da. Abe, no negative mind orém lodi sé mél dumapé, positive pé ménggal kangkítopén. Agom apir ko dunggai. Ekbar to pagla mamílo, 100 bar ko try lang émdagai. Émpém nokké édíkon? 10 joni ko. Nokké? 18 ko. Nokké ka? 21. Abe, tini gun ko ngom déba tuson nolu. Ngokké édí gun ko gun? Zero. Zero. Sém bulum mépoto. Sé ngoluk kayum ké légangé agom aku mépai. Mépaiyé. Nolum dobodung, tíbodung, gébodung. Ngo agéré okono ibidun? Mépénam kama. Nom okola adjust ye. Odokké agom aku sémpé. Sé goli sé édík kangkan kangkanné konéng duji. Sé Minal Boksel bí yamné lamé durak takam so buluk keralo séko sin kai kuin kalamai. Hai, Onjal. Nok légangé ngolu sémpé toyar dung. Ngom toyapénam oko agom dun nokké? Ngokké okosin kamang nok logot do. Tíngnamé. Oiya, nappang dung émna tonam tosala ranné bélé démpé agom luyopén. Noba oko agom koi luyeson? Kindang nokkom luyeji. Ngok lambé malét tekun. Lupoto oiya. Sé Boksel bí édílopé ílíngé koi maiji. Odolopé yok sém putíla duné tanié. Sé Onjal bísin ílíngé jínganggel pusa taku gomsin tanmang émdung tanmang. Okkom dung no? Hei! Mésamílo ngo nom mangkam démpé iladak. Lambé lambé lo yok sapil dram laina komang. Hei! Hei, léko lambé lo, yok sap gom na mayok. आँख में कजरा, बाल में कजरा, टिकिया झूले का। Manam o, sé malis podegai. 1 minute, papa, 1 minute. Please, manam. Bawa, bawa. Nok silok fighting dai pa kapo dakkai. Lagbuk dok kitisung, lakke dok kitisung. My papa is super hero. Owa. Bawa, ngok owa bí aipé kangkan dakkai. Aipé kangkan dakkai manama. No asina omane? Amma, aipé asina oda. Ayop dulang dé manam. Amik binam doyo kana. Bye bye. Join your hands. Join your hands. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Tap your toes. Tap your toes. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Open your mouth. Open your mouth. Talk, talk, talk. Talk, talk, talk. Pick your feet. Pick your feet. Walk, walk, walk. Walk, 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 walk. Join your hands. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Tap your toes. Tap your toes. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Open your mouth. Talk, talk, talk. Anjal. Ei Anjal. Abhi. Wow, silo okolo kan? Aipé kangkanla gídakkuje? Ngompé kindak, nokképé ngo aipé kangkandak émna. Ngo mondir kumko líka, nok asangé dulam potunam légangé. Odokké ngo sibo dolém sin kumka. Okko ngok légangé? Nom panam légangé. Runé píném kumnam do odokké aitoman. Ei, no légang kapil kumkol dun? No ngom okko médang? No ngokké appíngé. No ngok runé píné bí. No ngok mépo. No ngok tunal namté. Ei, no simadune? Ngo simadung. Dodílo, tídílo, yubdílo, no maingé bí mangko émna dung. No ngok runé bí. Aidakbong. Odokko luyobong. Ngompé kinda. No asin aipé narodak émnam dém. Émpigel nom okkomna lirian? Abhi. Ngompé kinda. Nokkép gímílo ngo ommangko mayépé émna. Ngom lagimang ommangém. Nokkép gímílo, nok ommídém ngo aru ommímpé ayaye. Ngom lékongko néng émna torok sute. Édém ngo kapil torok lamang? Kapila? Kapéna émyémíl, supakko ngokké néngé tura dung. Oh. Anjal, ngosin nom kapé mébolunga. Émpigel nom kapé bukkusi. Sé kaka sayangé. Otér bí darom mada ni amanga? Kaka, darom mada. Ai supakpé tani yubdon. Doné duporiang kabong. Porikangém bingaptomna supakpé yubdon. Lomna apin oyingém yinggorta, ngo kébang gípénamé. Kaka. Gama dupoto. Nokkolo ngolukké gasuma agom dung. Oko agomén lupanam da lutok. Hei, lubitoka. Gama, silok kébang sém no kapésin babolamai? Kapila? Gama. Malbuk bí Monbor kamang boronmang. Édé missé. Ma, gama. No atí tíman tani kídídok agom dokki, sémpé kébangdém babar bayébong. Okai ko murkongko lagidang mílo ngom lutopéna. Ngo biyémala. No koliya, sékkai kolok gus gasém langgela, sé gam bí agerém germang. Gerkang, ngok lambé malíkto. Yowai, Koli jug so Yudhisthir léngkané réngama. Kasulang no. Monbora, ngolu moko légapé goglíktuji, édé agomdém ai kangkanpé ngolum lubiteka. Ménggésunam, sirok kébang sok kébang abu. Ménggésunam réngama. Sirok kébang sém goglíknamdé sémpé. Sé Malbuk bí, lodí sém ngoluk amo rusudém nara nara bomyon nagédung. Édémíng ngolu kumkap giyémílo, bí démyé payém napak luda. Odok légapé réngama, ai kangkanpé sirok kébang sém babiteka émna, noluk kolopé ngo lupa líkdung. Édémpé mang réngama. Amodém ngo néramang. Amo doklai géyot géma duji émnapang ngo nérinsuka. Édém né raijém gogén sémpé bisar sarpadon. Sé oko bisaren? Mama réngama, bí agomdém supak luyinsudupak. Bí supak iparung émnapak idung. Édém ajjok réngamé méngkal kangkíté. Réngamé. Hei burboka, nok réngam nok inilam mangom. Malbuka, no agomdém lubatdungké. No sékom ménggé sakké mala, so kébang so aiman agomko lukuton. No agomdém lumílo, sé dolu sokké no agom dupayé. Gama, édé agomdém no dikdangné. Sé dolu sé noggongko ki soliyen? Nolukké no okodébon? Sékkai koma bírmang, aima bimílo, poisa langgel bisar sarnamém kindagbon. Okorém kindang do? He, gam bím aidagé émpé, aimangé émpé. Bí oko ainé agerko gerboldun? Réngam sém jiyun modupak bí. Gam, no ainé agerdém aimang émdak, aimané agerdém ainé émdak. Okorém nokké? Malbuka, no pakku pakku népé soman na dumapé. Sé bisar toko lomna nok léngkangku. Agom aima biyépé. Gam, no lubatdung. Sé réngam sém no okkom madun? Hei kowa, no sékon? Gílen? Okko? Hei, no okkom madun? Hei, no sékon? No sambulum kapisinyo. Sé kébang sém ngo kabapanam maji kindak. No ba kangko. Ma babu. Nom sé alag laksaijin, ngo dém kal dulamang. Okko? Ma, sé dolu sokké Malbuk manpak rupayé. Bí sé dolu so dumílo, bík séwam kokír kair suyé. Bím sé dolu sokké réngamé manpak rupayé. Aro rupayé, bulum manpak rupayé sokké. Manpak rupayé. Ma gama, Malbuk bím dolu sokké manpak rupayé. Bí dolu sém ménggé saggéma. Ma, manpak rupayé. Bí dolu so dumílo, ngoluk dolu aima bidu. Bí manpak rupayé. O, no ek no, tíngge tínggel tíngkupalapé yubladun. Tulat ponam no, nom kalang. No eng no, supak pé yubla dun, ami result kangkap tuku bono dul gíyé. Awo, silo noluk porikhalok result ém bidungku émdak malang. No kangkakubone kangkumarane? Hei, kabikan? Kangkakubong. Kangkakubong, eh? Supakpé kabil ngom lubimap létang. Kabikan result é? Aitomang. Aitomang, eh? No aima pigel aino. Édé game gelil dun aino. Nom ngo. Nom. No ukum dok gíama bolangu. Nom tuni kok tak soye. Result aimai mílo ma mandon. Ai donna, donna. No donna no, no gaodem bosal lengkolo. Édé result aitomabo. Tallima. Tallima nge, nokom duna. Okaya. Bele, bele, bele. Porikhang kabikan? First class kayé, aikang. Oi kaka? Bíkké aitomang kayé. Aitomang, eh? Yes! No mépénam okkosin kama. Ngo tula dok pass moye. No modobongé luka, nom bojéko poriyoka émna. Supak pass man kapiyen? Okko? Pass kanga? Ngo pass kanga? Ngompé number payam ka pass main no. No, no ek no, no okko malam lugudon, okko malam lugudon no ngom, ha? No okko malam lugudon no ngom. Su. Owa kanggítoka, pass gelen misapé ngom fail kang émna lugollu. Pangído no. No su rokom pass ém bím purum níktakda. Alu gasaga. Kai, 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 ela jonarém te alu. Oh, yes! Atai cabin bonaito. Édé atai. Aja jok dolang dé. Lockdown sokki 10 tokan attaran 20 toka bigel dopadung. Atai aropé. Lockdown sokki oko attaran hine rel gato kumabo. Sé atai. Atai, tél kangkan kangkan konéng dolen dolen bidak. Hei, gerka, okkom yirang o dudang. Atai, doram duna appé mépotok dé. O bai, okolop gídang ngolum sing goksutopen. Ai tatkíto kokít pirme pirme odak kap loi sudakji. Goksu panamana, émpigel noluk boyok dalang size dana píram dangna. Ekma baya nokké size do okkone? O, sandal dok size dé 6 number ana, lagidang né? Baya, édémarpé luyobok péna. Édílai, kobal bidiyong ko mojon sup lagidang malang. Ai nolukké bírmang kamane? Dung, émpigel no mamom na gokpéna kon dune. Kapin phaldu nommang ason? Adona. Kapin anna botak son? Baya, kamam lakola raksulang kubo dé. Owa, ngo gípodagbong. Sa. Are? No lédér gímín pamnai duje? Any problem? Yes. I have problem because nom ngo gípolamang. But why? Why so, lugol diyong, nom gípolamang ta gípolamang, kapgein gílang. Please, ngo gímínyé, please. Accha, kapil tatkinma, sém silo battery rickshaw dung, gímínna, ngom doyo. Oh, ngo kintoboda, aliyolo kangkan kangkan na konang kídém gíbonam légangman ngom gíbomang émdun. Yes, you are right. Nai gomang lugaptak. No kapé gen gílang? Orokko no sémpé jokkorom piyé mílo, nom sé gíboin? Ngo gímínyé. Ai, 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 ai. Kai, kai, sato, sato. Guruji, নমস্কাৰ। Guruji, নমস্কাৰ। Salam Guruji. Guruji, নমস্কাৰ। Guruji, নমস্কাৰ। Guruji, namaste. Kapikan Guruji? তো বাপেৰে ইউনিফৰ্ম পিন্ধি আছো। No kapil gébom toma? Guruji, gébompa émna méyum kangkanpé pína létagai, kébungé takpakto. Oi! Noluk kébungé katokom je bongolura. Kébungé takpakto mang, kébungé rakpakto. Umta! Ma, agun sot. Kapi kalam luto. Lum luto. Lumto. No kapi lumto? Ul kato ben kangkan kan konang gadung. Are pila manu. Hey, no okolokké gídun? Ngo ul gas lok kana. Aro okolai gangko dune. Tet teri mak phagun sot. Gas lok gídun ma, oko dolukké gídun no? Oh, édémpé. Okai ngo nengan doluk kana. Na. Guruji, নমস্কাৰ। নমস্কাৰ। Kara, ngom respect dagi. Hey, no je ngom kangkinma bidung. Ngo sagon kinda? Ma sir, kinma bidung mala. Oh, no principal dé. নমস্কাৰ sir. প্ৰিন্সিপালে মোৰ আগৰ হাৱাই ল'ব নোৱাৰে। বাপেক হয়। Sé college so 10 বছৰ ko পৰীক্ষা biho survive lan ko sé konna short question gímílo. Guruji émna langdo sabi bindas. No, sé college so ngom kangko admission tang nai. Émpila ngo town college admission tak. Accha. Nom lagibo. Nom pamel page. এক কাম কৰ। No morning propose pai. Supak bo ngo kanang aipé méma. Nok légapma. Propose pai mane propose dipai. Ngok légang. Oh. Tagap to. Sampito. Hostel. Jani nam kolong ko. Boom. Ngo amin min gela, sém bilang. Oh. Aye. Wait. Ya. Aidam kular. Guruji. Amin do okop ta ke? Abe, jarium tak, jarium, jarium. Jarium. Minu ka, jarium. Jarium, jarium, jarium. Wait. আচ্ছা, মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, তোমালোকক এই প্ৰথম দিনা আমি প্ৰাক ব্ৰিটিছ যুগৰ কৃষি খণ্ডৰ ওপৰত আলোচনা কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। তোমালোকে জাতিৰ পিতা মহাত্মা গান্ধীৰ বিষয়েতো জানাই। তেওঁ এই কৃষি খণ্ডৰ লগত May I come in, sir? Oh, yes. Sir, আপোনাক প্ৰিন্সিপাল ছাৰে মাতিছে। ছাৰে মাতিছে? অঁ। ঠিক আছে, তোমালোকে এই চেপ্টাৰটো পঢ়ি থাকা, মই অলপ পাছত আহি আছোঁ, ঠিক আছে? হ'ব, ছাৰ। Yes! Sir, jarium émnamko dune? Anybody jarium? Yes, মই। Yes. Tani, du:po:to. Ei, ei, kanpin mané, du:po:topen. Kapin kokon? O, gípí:dungkubo. Arolang. O, tarpé gípí:dungkubo né? Bao, gípí:dungkubo. Accha, college gípo:dak né gínyí:dak né? College gípo:dak bao. Odokké ajon kídí aipé jonpo:dak. Oko ajonan? Ko ajonané, konang ajonané? Gaga, bí college lo kiromin. Bí konang lédul lédul duggomínda. No. Hey, ayo. Sé kaiya, saliyé. Bínyik sémpé mépola yenmínsul du:nam sé ukum sém airu bírboda. Sémpé bínyi mépola du:yémílo, ngosin asin sé airu mépoda. Kapiyén, bínyim ngo édílo ainé lamboko léngkan bila:ji, odopak ngo asin sé mépobo. Kaiya. Nolu ngok omé sém abu kama pigela sin, siddík asin díkla bottap porainam sém, ngo démei mépodak. Odok arédém nolum ngo ukum bila kumyén. Oibo, okok lupé émna mé:dun? Nok ngasodém ka:dumsunam légangé nom ukum sok ríksu létak. O bahu bí ngolum eke aki olo kota. Nok okkom mépénam mé:dun? Yigo bí sigel gídaggom, nok kaiyé du:mala. Mé:dír yok, nok kaiké du:daksu. Kabi oiya. Asop du:to, ngo dung. Atai, no okkom mé:dír mésol dun? Atai, mé:dír mésomané kapiyén? Kayum bí lutér kosin lutokumang. Barkala sin ka:tokumang. Atai, kapiyén? Labunam dé amipé. Atai, labuttabong. Bottap lanam dé sin lanamé, ajjop lanam dé sin lanamé. Ngolu goba bulu démpé latak gítak. Are atai, no okkom tension dang? Ngokké dukané du:malang, nom ka:dumsumalang. Atai, no la:pé mílo ngo dusaram rebiyé. Are, ngo antoram rebiyé. Atai, ngo mayek dém la:beyé bosong. Nok okkom mépénam dun? Émpé mílo, aikangai boda. Atai, talana gídokuné. Kayum, du:po:to. No ngom okodém aimang méngkan? Kapila luposutokuman? Siddík aipé mé:mínsul dunggel, barkala sin ka:tokumaje. Ma Bisal kaiya, nola ngo supakbo mé:dímada. Kaiya? Silo nok nappadok kaiya émna dalen kaje. Édílokko mé:sosukang kono iya. Ma Bisal kaiya, ngo niganné sokkolo mépo:laboi. Ngo niganné gídíla adímada. O, no inok pa:lang kula mine édémpé agom dém ludun ai. Supak gímín pa:iku. Kayuma, atai kímínek pa:pé aipé asolda. Ajjop gínam dém gínamang, bottap gínam dém gínamang. Nonyi édém bito. Ngo démpé ilamang. Ilamang, okko no? Hei, gítoku. Som to som. No gíto. Ai, du:poto men. Hei, okko kabi na? Hei, no kabi bom nai na? Kabi kano iya? Bulu ngom yamnépé gíbokupé émna idung. Okko? Ayo iya, no gípongkangko. Hei, résato. O, Terbison. Ei, yoya. Yoya, sé kosém kapil sémpé gomul tang? Sé aimané ajoném jonna silo, yamném la:pé émna idung abo. Okko, bí yamnéko la:pé émna iduné? Bím ngo silo. Bí supak bí yamnéko la:pé émna iduné? Bí supak bí yamnéko la:pé émna iduné? Ayo, bo. Yopé poripoto émtone. Bí yamné kelo gíadune. Bí yamné ko ladímapé lalíngkang. Ngo uwe ajjob gíla lalang asodé píl ngatkabong. Bík bau éddík ajirang gíla bím aipé porito émtone, bí édémpé idungkune. Tatto Bisal, no kamnam. Nolu supak bulu ladí gídímara. Nolu supak poinan adde. Supak bulu nolu ladung gídung émna kinmílo, sorkari ain mote, no uwe, no babo, odokké no jail dupai. Nolu ajin ko uwe. Supak porito. Odokké sémpé subject soro sugela, édílen bottan tani bilamang. Odokké silo katobon, nok ngasoddo, nok ajon kídé, no mapagel dukkangko. Aiye bong oya, kabiye bong. Aiye potara, noluk éradé, dolu sém émpé kasi mosine bong. Édémípé noluk bírok kídí sém lusi mosinggela, ainé tanipé ban mote. Aiye oya, sa. Owe, silo nok kangkolo, ngo yerung gaksul pesuru. Silo kolo kango, idan gemabo. Séngkoli ager gerap toboye? Magba geram tobong. Geram tobon? Odokké magba silokké donam na kamane. Ha? No siro bong lup lagi édakom dém. Bomye kupé, chinta yok, okkom lagi dang appíngém bomye kupé. O, yamang. Okola yamang ré, sob gílen kítoka. Kapikan kaka? Sé nok nanyíké donam kamang émdak. Milbong kaman taniyé. Bojénam ko donam ko bilík toku. Aiye kaka ngo biyena, nani siro boi luparo. Kai. Are, bigel malík toku, bom kangku. Ahiro, hok botoka? Jariyum no dupoto. Malo hero émpigel silo surkula duje. Nowong company ngom appun ko bikuton ha? Ayo, luto, luto, Isor émpé. Luibo, luibo, Isor émpé. Ngom lumotak gai. Tule, tule, boju pak. Bí company ngom kap bikikan. Ete do gela no ne ke appun ko bipanak lendun. मुझे मारो भाई, मुझे मारो, ये मजाक हो रहा है भाई। मारो मुझे, मारो। Kapil damdun no ngom? No damsum kan. Oh? Dom lagi munto, sabita. Mama, yangal matonam na buat doi. Milbo binam kangta. Kata. Koné dém malíktok. Ha? Malíktok. Abe! Balam jam tu ngome dem narung. Ngo mani mato, édém pidak rung. College-ot dak ko apa? Otar! Otar! Dupoto! Dupoto! Oko ayam napangola. kané, ngokké kangkan kabolané, ngokké asin omong méngang kané, duniyadé gíla manggom, patugi pébong, pérétki pébong, dogang légapé. Oi nom yalamam kakím yat pébong, yanyím yat pébong, nom panam légapé, ai no gayang légapé. Nibu galup sumto bongé, légat gelené bompé bongé. Nibu galup sumto bongé, légat gelené bompé bongé. Gimur polo lapé bongé, mapol turjon mamai supé bongé. Duniyadé gíla manggom, patugi pébong, pérétki pébong, dogang légapé. Oi nom yalamam kakím yat pébong, yanyím yat pébong, nom panam légapé, ai no gayang légapé. Donyi guang kamamílo, polo guadé biyélangé. Donyi guang kamamílo, polo guadé biyélangé. Ngokké nommé bimamílo, ngommé mala no gílayéla. Duniyadé gíla manggom, patugi pébong, pérétki pébong, dogang légapé. Oi nom yalamam kakím yat pébong, yanyím yat pébong, nom panam légapé, ai no gayang légapé, nom panam légapé, ai no gayang légapé. Otar! Otar! No séko méngason mabagel gangkun? No gímítok mane? Dupak kané? Is. Nai omma. Kangkana. Tani dé epongkuin kamayémílo bike do sangkar jamane kinnígai tomang. No okkom duna? No, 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 no. Yo, woi amína lupasuma okol bomdakun, lupasul bomkumíl bilegi kumalang. Ai konénga, sé ukumsok ager appídém ngo wongé gerdakbong. Sékom lupasupanam don? No ukumsok okoko idaggom sé ukumsok malukko dumalang. Aiyépé, okumgel bomkangku. Airé pakké sékéné dé, bídan ukum maluar dé bon. Ngo okkomsin manyimang. No aipé smart dak. No amiké lutayingém agíképé lusutapan. Bíkké lukap gírak do, silo ngokké bikamalang. Édé okko aitoman? Édém bulum matobong. Nom kado tokké ngok asin sé, nom mong mangangkabong. Nom ngo mitpan lainampé masumang. Édé agom démé toyal dongkai ngo. No ngom aipé marakbo mílo, o dara do angru bokkum lupram dugon. Émpigela no town konéngé. Ngokko lígela do:lung kon mapul dulailang. Nom pamíl kapil dulamai? Noluk do:lung gíboikun. No gíbom na madang mílo gíboi. Kai, class mokakuboi. Agama gari ko mosudun. Yowoi bí son? Yowoi bí soupé gídungan? Soupén gídungané. Agama, ngo na ngasot ko aduné. Nok bíro to kinam dé na aima biduné. No mamur kongko sol langmílo bipoipén. Aiye Yowoiya, no kosso gílalangko. Aiye agama, no aiyopé kadum modum supola. Aiyepé Yowoiya. Kaka, ei, okolan? Yowoi bí okolan? Hotor bí yamnam duga otung kunam pirak da. Ai, okolan tani kídí dé? Kai, kai. Tolom, tolom, tolom to. Oh, okolo konéng asun kangkané, kangkané. Wah. Oh, hotor ké yamnam kangkané, okolo konéng. Okolo konéng asun ai. Sé yamnémang, ajoné pak. Oko? Yamnémang? Sa gísabotoku. Kai, kai. Kai, kai, gísato. Kai. Hello, kai bí? Oi bí. Kapé phone pé porikan? Kaiya, agom ako légang ngo phone panam bikang. Oko agom no iya? Kaiya, ngoluk oi bí sé gam do gam do lédot duko muna dumala. Aipé kinmane. Bulu érang na ngoluk érang gam usmang amnam dé. Ngok mangképé, édé gam do gam do khelépé. Lamtar sumla yap dang poyé ngo. Kaso iya, mojer mojer poyo. Émpam kaiya, jari mayo luirto. Ékma ngolu mittuam kaiya. Aiye, odok bebostha ngo ipé. Sa, Oter, aiyop gílík polangku dé. Aiye bau. Aiyop gípolangku. Oh, kaka, gíkubong. Aiye, aiye, kummangom aiye. Oter, aiyop gílangku. Aiyop gípolangku dé, ami kommangé. Aiyepé. Bye bye. Oter, ya, aku lomna gílalangku. Aiyop gípolangku. Aiye. Aiyop gípolangku. Ei, dupoto. Abi, no kindang, ngo sulai pé mapodung. Nolu ukum dop gípala. Nolu ukum arang tani lodém, édémopé mapol dudang. Ngolu sar agin pédém mapol dudang. Ngolu hobo ngolu magel sigel gídak tokké, ngolu kena aipé ngasod kangka. Édémpila runé puném lodém ngolu kumdak. Édémpin ngasodém lékoda biyoko bongkamna. Ngolu mapo madír okkomsin kinsoy toma. Kumrí korém tu létagai bong. Aé ukum bariyém petka muncho gela, akondokké akondok gíka muncho map dura. Abi, no ngom mapol dubolain. Mapol dubolain. Émpigela ngolukké tani bojéra. No mapol dulain. Kapil dulamain. Nom pamula. Sa yamé nga. Gípong kubo dei. Gípolang kubo. Odokké kodém yamang owa, kasi mosilang dei. Sa ngo gíporak kubo. Ai ingna. Akan bí émna molamang émna tattoné. Magba, sémpén kabomsul duboné. Kapiyebon. Monsinga, sémpé kabomsul dutomílo aiyelang. Bélé saru émnam bejai kudung. Boloi kamo kutoka. Kaiya, kangkímang koi kamabong, appíngém kangaptobong. Supak kosém aiye kunémpé mémabong. Mépénam okkosin kamada, bélé bejai bé doctor lok kapína manam, taniémai kapídung kumalang. Bélé babai ka musimém, doctor é kapíla mala, bélé bejai bém kapíla létungkun. Kai bakora, édémí pip lagiyépé. Émpigela murko séna aipé atok bitok duné. Kapiyéné magba, ngok atéra osém, runé kotok kumdanna patagai. Bí édém piyém ngok asin séi, mépinsuda. Kaiya, okkosinai kamabong. Amputém tung kokudé sutobong. Émdakko madém bulum mémabong, koda aikumílo aidakbong. Magba, ma murkong atí atíko lagiyéné. Ma murko dé médémarpé lapémang, émdakgomsin 6-7 hejar kopé, makumsul létobopén. Bakor kaiya murko dok légang no mép lagimang. Bélé bejai bém nowung gokpo bitebongka. Magba, kapiyebon. Nowung gíla gokpo bilang. Sa amma maiye, ngo gok bipé. Sa ingna dupoto ngo gípong bo. Sa kaiya. Ei, ei, dupoto. Ei, nínani Priti dé édílo okko solildun? Kapikan, tapal além pilík tagnampé karkoril dungkaje. Ei, kangkano da, no bíkkol samun pai, samun ta, kang. Otor. Ai, ai, ai. Yambo kokké, no lodel samun yépé. Dei, sa. Kai gapong kangkoi. Gangge ma bono gang kangko. Hei, sangkoi tupolangkoi. Ai. Kai. Sa, so tetpoto. Ai. O, no okolokkén? Ngo Nengan Dulung lokké. No gam kao dé? Gam kao dé. No kono? Ngolu okumso history dém nang, nolu okumso history dém kingela pak sé okumso gap lagidak. Aru noluk okum érangolok tani kídídok légapé ngo sokiyém momada. No supak gílai kubo. Jami! Séko séko líktak. Ei dus, nok jatrang aima. Gílentoku. Jomin kai, aloi dé okolangkun? No aloi dém bagel okol dungakun? Aloi gígang kubong. Ngo sangkom kira dungan. Hei, nok sa dém métoka. Batta specially sa nang tibogem líktakku. Special sa? Ngom tu lupasugel gípadoku. Kapíye noya? Nokké mépé ngosin padak gomsin pama. Pana modesin dukpak. Okko? Ma, ngo aík doyingko kísudun na. The person you are calling is currently O, kédan? Aidun? O. Kédana, nom agom apirko tatpé émna méduné. O, ma dé, noluk college do omé poraipé émna méduné. Ma luposutak bungo. O, dungko dém nango lagiduné. O, émpé mílo kédan nokko dungkok pai. O, omé no dupoto. O, kédan nom ngajo lédu luposukupé. Sa. No college gínam na méto. Kapila babu? Nom angu college lo poraipé émna médung. Angu college? Opo tu okkosin planning kamangai baba édémpé. Ngo nok abbo. Nok ainam dém ngo pak médak. Émpidakum ngom tatsupo pato babu no. Ei, ngo airém kala, agerém gerdak. Aranglo kangkangko. Ai, oko agoman sé bulu? Gerda! Appíng airo, agerém kinpé émna mayok. Gangkangko! Okkomai kapípé émna idu so ngo kinmabong. Abi, ngom babu Guwahati poraikol malíkdung. Guwahati poraikol malíkdung? Nom dupansul ngo kapduyen. Émpé ngo supak kapíyen, no bí lukutok. Ngo kinmang édém bulum, ogai upai ko itei. Lagile ngo porai gemang. Té nom ngo dupansul dulamang. Hei! Séko luposudun no? No mobile lo luposukom tamalang. Mingmang damuk tepiye. Sampi mobile lam. O, Jamin. No sé ukumsém ayo kangkamlang. Édé mistri kídé gai kumlo. O, yampo ngo gíla langkula poisa mi lulang. Sob sabi dém. Omma, médíryok dei, aiyop dulang. Nok babuk aglíng kapidakji kindungai péda. Aiyop porilang. Babu. Bahir gípoyé. Malbuk! Are magian gaonbura to gaodé, omon dukpokang. Dukpokang? DK road tok dukkang. Tolok dukri to no. DK road tok. DK road tok, ha? Hei, sumikang. Ngo ajoné bí, métobo. Ngo agerém gerkap gítak, gerpé lagiyé. Sumi bomto. Hei, mabekto ne mabek mane? Mabekto mara. Amul dé bolop dukkang. No tolopé. Sina kuan. Hat! Okkom tanim kabeng manapé? Hei, meiso rugum kanggelo nama. Nokol kapsil dun. Anadok gakírém títang mul sok lento. Anton, oko onan power dém? Hat! Kam kamane kísa. Abi! Hei! Noni gari okom kalun? Alkonom saptak. Ménam dok jénam dok tatbekel dungmin pém nai dunai. Abi! Hey! Konan malok gíboto. Silík siyal ménané ngo, simat gédung atér. Siyang siyal kamnané ngo, simat gédung atér. Otér, no kapil siddík médírdang? Médír yok. Asinang omílo, bí émpé mal gíyémalang. Télé runép dumalang. No kapil siddík médír adun? No médír yok. Yupto bosa. O koné dulamabo. Oya turamabo. Nokké légang ngo, nokké légang. Kabiyo, kapil kabi? Amme tatkoma. Kabi. No kinmang, bulu éradok kélang ngoluk éra sokké ajangé dékko dung. Nok babo buluk érangéla mumuyang mompé méngkabong. Oba, noluk ajing éradok ngokko oko dugé dutadang. Ngo bikap gíyém tak gírong. Nok babo, kinpé míle aipémang. Kamnam dém méto. Baba, ngok ao sém appínglo kanggola sin kapíl latomang. Odokké no kapítte. No médírpé lagimang. Murko 10,000 kon lagiyén. I kosim ngo risk nana dang. Odokké Monsinga nom ngo lukané. Murkongko laléna mélangka émna. Kaiya murkorok légangé mépé lagimabong. Ngok ao sé aikumílo aidakbong. Odokké nolu kapei kapei idaggom, ager tarusém geroptobong. Démílo ager sim gerna boi. Nan, kobang kutuk bula. Malko maluk lala tang amme. Bala, bala, bala. Bala pak bostu da. Bangkon nanarung. Sé kosém dodur bommo duna. Balam napak pain. Jai Mohakali Mohamai. Bejoy sidé ngom komti mang dé. Émdaggom no médírpé lagiman. Im ngo tabis ko okka bien. Émpi gelam bala bostu bo napak begen. Ungko aminé. Akan émtu. Akan. Akan. Im pagleng mulai, i garap danyi kun. I bati si supak aé mal gísuyené. Dé bostu dé ingkol duji. Jai Ma Kali. Fua! Kadak ba, na. In dobon. Ayo im takka toka, ha. Ken, kadak ba im. I dunana tani si anpoman. Im Kamakhya mondir bo pujak bibek yekun. Kindak bua. Odokké murko dém bibít tobo kisa. Sidé baba. Lunam dé dak bua. Édung. Biswase adi mularo. Yogoye kosé aikumane. Aikumang agama. Ish. Sém doctor gíbomapé, hapil sémpin Bejoi lo kaladun. Doctor pé gíboyamílo, sé kosé to aiya kuboda. Nan, ngolu koko pagan pagan pé mana rakku ken. Ngo gai gai na doctor ko jola bongkuna kapul ladung. Imom nei ke. Saru kaiya, sémpé misalul dogomapé, arikkil dola. Oiye. Agér kamang. Oiye. Kapi do oi. Oh, akan kinsu to kapi kan. Abu de. Akan oi. Okum kan. Akan darap to, akan oi, kapi kan. Kinsu to sa. Kinsu to. Oiye. Awa, kapi dun no kinsu to. Darap to. Oiye. Oi, biche kapi. Kinsu to awa. Kapi kan. Kapi kan. Akan oi. Kapi kan awa. Oiye. Ngolum mapage. Awa, kinsu to. Oi, dupo dupo Bejoi babu. Oni okai doying ko duda. Ai dupo to ben. Ingko doying aku ken? Ai no kapila ngom mépagin dukdungkun? Ingko agom kuan. Éla ami manbom dona. Murko dém no horsu tobong kam duna. Ingko poisa horsu bege kuken aku? Ngolu tabis ém yuluk kamalang. No tabis ko yuluk yamla pana don. Ngo tabis ko yuluk pé ngo papa. Nom longko ngo potika tíbo kamania. Potika tíné ngo Selek Tiniali bukulang quarter ko tíboen. Indak bua. Ei, no ngo potika dong ne mariton. No kasul dulang, no kasul dulang, ngo réngam lubiyeku. Oi, lem lubi to ngokké pada ate parimane. Lagi mang ngo dém pin poisangém. Ngo réngam lubiyeku, no kal dulang. Sé oiye sang. Típoto. Dupoto kai. Kapikan? Phone nam bipoipan. Ngo bilamang dei, battam posodang ngo. Bipoipan. Isram, ngo bilamang, battam kinpéké. Bipan, please. Aiye. Ngom lugal gelamai kintu. Ngo lumang. Lomto. Abhi no okol dun? Ya sop. No kindang mala ngo dulamang émna. No ngom sim gubo kupé lagi. Ngo dém bulum kinmang. Ngo gíyem ta gírung. Aiye, ngo atta packing nalai. Hei. Batta baimang, bím kapila phone kan? Ngom lugal gelamai aku. Édém bulum lupoyo. Nom Isore émpé. Ngo no kumdan na lunu. Ngom sim no gírík bipai. Aiye. Édé nok médírém ngoin kalulam. No kapéi médakji, édémpé ito. Dei, sékom ni kinmumap. Lubimang. Omé? Omé? Darap tobo. Oi! Abu dé, omé katoma? Tatbék mane? Okon okon katoma? Jata kutakan. Omé kamang. Omé kama. Jamin! Kapikan batta? Omé okolan? Ngo kinmada batta. Ala yara sai marke meyum. Ma, édém sin kinmang batta. Ngo kindubong. Bí lékomang lenyomang ngom ikijeri bidun. Bí sé kumso tualak ko bae. Dot gagam putar yigo. Baiyala kangkítoka. Kangkíto. Good morning, kaku. Oh, good morning, Yamang. Isor ngom kummangké, tato yanom kumdungké. Uncang o Yamang o sém royampépé, sémmopé kummana duladopé akhirbad ko bip lagidak, sa Yamang. Ei Taddun, sa típota. Kapikan kaku, sa tunggu tomane? Hei, sampai sam kira. Aiye. Hei, makkora. Bí yame édílai lak sangko kirkítang. No ngolu ikai ikai mamalo kinye peyam. Taon yang mang besera édílai kirkítak song kirkímasong. Aiye atisin ma. Ngo wei main sul turu. Aiyora, aiyora. Aiye bau. Ngo bodar gíbong kapé. Ha, lomna gílalangko. Owa. Owa, along kangkítoka. Owa. O Sengkoli, dupong ka? Kapikan kai malbuga? Nokkolo agom apir kudung? Okko agom lutopan? Ei na sob gapot pen ngo lubiye malang. Ngom kapil ludun? Alak bun lutopun. Mélíkté, tékku agér du. No édílo agér gér yomkan? Jarium, no kangkan mingorém kanggela, lékoda no propose lédakko? Édémpé propose lédakku mílo, lékodém college gípaikun? No lékong torik sute, college gíyekumna. I am ready. Silo aipé asinang odakko. Édé college gídan air kílé dé. Oye, oye. Silo appíngém asinang oye. Abhi, no kapil édík romantic da? No lodu romantic mamílo, sé lodu romantic en. Jarium, no lodu ngo crush sémpé tedla domílo, ngo médír mosé okkom kinsuma. Yamang, abu yamang okola, job gílen kítoka. Kaké gípídungkubone? Gípídungkubo. Sémlato. Kapikan kaké deri kaje? Deri mane kapiyen. Kébang émai bapín bilatoma. Tani kírí séga agomém sin sékoin tanmín sumang. Sé durniti bottasarin tani kírí sok légapé. Sé réngam agér sém ngo gerdan gíyemabong émna pak mara. Kapila kaka? Sé réngam sém kampomonam légangai no aiman tani kírí dém luin main supai. Luin sudung. Séga agomém sin sékoin tanmang. Édém bulum luin sukap gíddom, ngo aiman aminém padung. Odokké ngolukké bolotkariye kamangai, supak lena bomdung. Kaké, no réngam sok légapé ainé agérém gersa bomtak, gertubru bopai. Émnai kapiyen. Sé réngam sé dékko aimang aiman taniye lendung. Édém piddom, nok baomé morromna, réngamé kébangém bala, édé kébangém babokolo nok babo town pé gípak gíkang. Silo lopé dolung émai berkutsul katokumang. Kédan mitura sin ngom gíkal kala tokumang. Yamang, gang gang kubo. Oying kata kubo nonyi ganya. Kapikan bhaiya, kapi yirdun? Mingmoro competition ta. Ngo titsuma, kapikan mingmose? Arsi kasu potago. Oh! Otor bubo irupo. Bí okolan, okolan rikde. No ekdom No, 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 teacher, no, no, teacher, no. Yaméngé kadakbon bínyik sé uolo. Ngo kindak popobong bínyik anyik doyingém. Ngo okaiko mémodak. Okaiko imamílo aiyébo pém. Okkom tonna? Odo nok yané asin dokki? Lokoda édémpin agomém lupénam na méngkídanyok. Ngo kinsudak, ngok milbongo kapidakji. Hello. Ailang dung, omé bí. Nok babo kérat kamang. Oma, gípé. Sék phonen? Oméké. No ngolu lupusukom tangmalang. Okolang lupusudang? Édém bulu supak, mitip kidopé lupusudan air kama. Bí aglamba malam asul gídak, édém bí agomé. Ngolum lugapéna bokkodun. Émdaggom, ayo omé dém sékoi nasinang omap dolama. Bas! Bulu gíra ngoluk angolula, ngom mitipé gumoyo. Mikpanto da agom kídídém. Bí ngonyi gomma. Bím kapésin mitpansul dolamang. No gímam gíyo, ngo gíkal kayé. Bí doduné domané, okkom gédun, okkom bomdun, ngo édémai mal mangkesul siyébo. Hei! Dodé tídé airda dé pakam charka bera duyok dai. Mingma thamí lagda piyesu. Ngo muna kiki nolot kinsuda. No mana rokkom kindang. Oi. No masinang omam nai marang. Supak si no mabu mangkinsul gílat kumílo, yapgo mogel lebitak. Agomak tateto. Ngosin bulu gurang olop gímang, nosin gílamaye. Gípé mílo sé kumso, gílang kumaye. Otar, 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 so gípoto, gípoto, TikTok so gípoto, please, please, please. Is, sé koné sé? Lamto. Aiyébo. Ei, imabong dé, deri kabong. Ei, kai lamto. Wow, kangkano kang. Ei, kapikan? Ai, kapikan, gímabo né? Gímang ngo. No sékom gíboin gíbokang. Kapikan, kapil gímain? Kalimang ngo. No kada ara rasala, yame so monam dém. Aha, ngo ko aima agir gerkan. Ngola oyang bo TikTok mokan na. No dém anglu sapa naman. Édémpé mépamang. Oyang bila ngo ajor ko bíro nong bo sudon sunama. Bíro bíro mangai son okkoi son, sék asinam sék kindang. Lédupé aiman agomém tatben mamula idak. Jarium! Édé no yané agom dém, lékoda lumapéka. Kai bangul tatbe ngul okkom dém main. Tayin tayi pém, aro agom dé okol lasil duen. Jarium! No okkom na lirmula yen. Baiya okom gémínsudun, bojar gímaboné. Gínam gímadé ngok agomé. Appíng taniyé, aming néilbo dungko araro ganamdém aipé mémang. Kapika no ma kabladun? Kapésin ma, mai mani babum kasuto. Aipé asin ngo dung. Mani ngana édém né kabdun. Mangal yubiyam édémpé kasudak nana. Nok bao bémpé nom mangal sikamalang. Édémpil dakkan sudupéyam. Kapé lagima? Yamé bí kapikan, sír aipé médíra duje. Nyanyi, nok longkok agom lunamdé arong émpé médung. Ngo agom kídísém aso asop kinpídubo. Ngok asinsé okkomsin méposulama bidung. Nai, ngo kapímílayen, ngo dan okkomsin kinpísumabo. Oi Angkoriya, nok ukum érang agom appídém ngo kinap dangma. No sémpé ito. Nok milbodém motélo gípakbonamko ito. Ékímamílo itkoné sé nok milbodokképé ommangém opakye. Odokké tatto. Tupsulang bojar gíyé. Oi, Tadun. Ha, luto. Ngo na nom agom ako lupé émna méduna. Kai dolu sok among sém kopakgela, town lok amongko régaplai. Wow, no to aiyén agomko méton. No édémpé méjomílo, ngo aipé mirém yemalang. Ei, Tattok. Ngo o babu arjina among sém kopakgela, town lok amongko régela, ngo mirém mirémpé émna mésumang. Ei, no kapil tatkinman? Ngonyi sémpé dutom aiyelang. Ngonyiké okkosin kamamalang. Ngo kai baulum mépakgela, kebara lamtém gímang. Odokké ngo gípé émnain mésumang. Ngo kindak, no édémpé luyé émnamdém. Ei. Kapikan yamang, otér bí daram mané? Kaka, daram mada. Okkom idung émdang supak pé ager atung kamanapé yubladun. Hurop líktakulom na. Aiye kaka. Aiye baiya, ngo hurop yéna éle egalém. Aman konéngém méngaksunnam pildun. Ngok méngaksunamdém lupénam kamang. Aík omadok sori sobabdém mépasudak. Aík omangém appíng aidak émna mésudak. No ngom okkom mémabonam agom dun? Ngo arudém lubisudumalang. Nok ménggamnépé ngo kapésin imang. Kangkíto Oyang. Nom ngo okolai aimané sérkosin sarit molímang. Sékaiké yalokosin kítítsu molímang. Nom ngo édémpé mébomsudak. Noto kindak, Otar bíla ngo ajjolokkébo bíro bírmangpé síjonsunamé. No ngom édémpé mémoyok, Otarké lédíl ngokké angupé oko agomsin kamang. Ngo édémpé mémang. Ngonjing mémínsukú arado, ummém rulíkladak. Sékai ajjém sin publíkladak. Ngo appíngém méngkindak malang, édémbolo méto, apané longé kídém kapé turpénam majin édémpang méto. Kai gílangkuboi. Kai. Sé magba sangém típoto. Yamé bo kai luyenai? Kaki, no tolíkmílo agom ako lupé émna médung. Oko agomén lukítoka? Nok ao délang ngo townolo dupé émna médung. Ukum so appíng tetkumsul dumílo aiyelang. Nok ao dé townolo dumílo job atí atíkoi matasulayépé. O yamangé, édé tu ainé agomé. Nolu ainé agerko médumílo, ngo kapil tolíkmaye? Kaki, agom apirko lupénam dupakkang. No turra dudago so, nok among bari appídém, nok ao anyidém orbit bimílo aiyépé. Yamé no, ngok asin sok mébeksumanam agom komin lulenton. Aiyépé, orpan subipé. Na nyanyi bí ongkolo gídak kuken? Nom